grabe. Oh, grabe. Oh, grabe. May papa-approve ka? Ha? Ay! Ay. Galing ka? Galing ka? Thank you, Jesus. Ginabidyo. Ka naman. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Kailangan ng Jesus. approval. Luklukay ka pa ikat. Excited. Sa kanina magpa-approve? Kanina magpa-approve? It needs approval. Graglaingan. Galing mo. Oh, grabe. Wow. Oh, grabe. Ipa-approve nga rod. Oh, graglaingan. Kanino ka magpa-approve? Bidyuin na klara nga ta. Kanino ka magpa-approve, anak? Kay Lolo. Kay Lolo pala siya magpa-approve. Oh. Ah. Tama na. Done na.